The Secret. Secret asina adom the health, wealth, happiness apamba khudingmak pigani. Secret asigi matengna adom na oiningba oibasu ngamgani. Adom karamba yumda leiba pambibage. Adom millionaire oiba pambibra. Karamba business pambibage. Hen success oiba pambibra. Adom tasengna kari pambibage. Apamba khuding phanghanba ngamba aronba adu karino. The Secret. Rhonda Byrne na iva lyric asidagi khamina say hariba secret adudi law of attraction ni. Aigi punsida oiriba thokliba khudingmak aina singsinjabani. Aigi mind da leiriba image adugi matung ina attract tawbani. Aina khalliba adu oizabani. Aigi mind da leiriba khuding aina attract tawgani. Like attracts like. Manabana manaba chingsilli. Adomna khalliba wakal aduga manaba wakalsing adomna singsilli. Khudam oina aina nungaitaba wakal khallagadi hena wakal nungaihande. Hena fibam lusilhalli. Aikogi wakal gisu frequency lay. Aigi wakal na thadokliba frequency ga manaba universe da layriba posak sing aina singshingani. Aduna adomgi punsi honghanba pamlagadi adomgi wakal hongbiu. Aina nungaitribasi nungai haloidaba wakal khanbagini. Aina nungairibasi aina nungaiba wakal khanbagini. Ai nungaitragadi aibu hena nungai haloidaba posak sing singsilli. Ai nungairagadi aibu hena nungai hangadaba posak sing singsilli. Secret asi karamna sizinagani. Ahanbada adom kari pambage haibadu universe ta haibiu. Kari pamlibano haibadu universe ta mayak singna khanghanbiu. Mayak sengdragadi universe na adomgi apamba pirakpa ngamoy. Anisubada pamlibadu fangle haibasi thajabiu. Madugi maramda wabiganu. Kamaina madubu phanghangadoribano haibadu adomgi thabak natte. Madubu phanghanba haibasi universe ki mathauni. Madubu karamna phanghangadoribano haina khanba taragadi adomna thajadabagi frequency thadok-i. Ahom subada adomna pamliba adu fanglaba matamda nasada phawgadabadu hauzik phawbiu. The secret to money. Money attract tawnabagidamak wealth ta focus tawbiu. Awatpa paisada adum focus tawduna leiragadi henna wathangani. Aduna paisa henna laknabagidamak paisa marang kaibada oina focus tawbiu. The secret to relationship. Nupi amana maki perfect life partner bu attract tawba pamlami. Mahakna kari pami haibasu mayak senglami. Visualize su tawrami adubu attract tawbadi ngamlamde. Nongma nupi aduna mayumda halaklaga mahaki car adu garage ki mayaida khamlami. Matam aduda mahakna mahaki gari kukham adu soire haibasi khanglakhi. Mahaki car adu garage ki mayaida khamjilagadi mahaki life partner adugi car khampam leiramde. Madu khanglakpadagidi kudakta mahakna garage adu sengdoktuna mahaki life partner gi car khampam khaktuna mahaki car adu mataida khamki. Adaidi mahakna mahaki car da changduna upu hangduklabada mahaki firol na pikthalami. Madudagi firol khara lauktoktuna mahaki life partner gi firol hapam khara khaklami. Mahakna nungtigi phamungi mayaida tumlami mahaki life partner gi tumpham khaklamde. Nimit adudagidi mahaki life partner gi tumpham khaklami. Asumna asum tawbadagidi nongmadi mahaki perfect partner adu fangjaki. Harau tayamna luhongki. Aduna adomna relationship ama attract tawba pamlagadi madugi mayokta wakal khalloidabani wa ngangloidabani thabak tawroidabani. Isana isabu nungsisi respect tawbisi adu iragadi aibu nungsibiba respect tawbiba miyoi attract tawgani. The secret to health. Cathy Goodman breast cancer narami. Adubu mahakna anaba adu fare haibasi chetna thazarami. Nimit khudingi aibu fahanbebagidamakta thagatchari thank you for my healing haibasi hairami. Mahak funny movies yamna yenglami. Stress amata lehalamde nungtigi noklami. Asumna sum tawbaduna tha ahumdadi radiation or chemotherapy amata yaudana anaba adu pura fakhi. Masida mahakna power ahum sizinaki. Madudi
Thagatpagi power haibadi power of gratitude. Thazabagi power haibadi power of faith. Nokpa amadi haraubagi power haibadi power of laughter and joy asini. Laina ama naragadi doctor na yengjasanu. Adomna tawgadabadi anaba aduda focus tawduna mingonda madugi maramda wari pangsada sabagi mahutta adumna hakchang phana laigadaba punsi adu oina ubiyu. Hojikti adom secret asi khangle. Adomgi punsigi pen adomgi khutta lay. Adomgi destiny design phajana tawbiyu. Phajaba wari ibiyu. Mayam punamakpu thagatchari.